Welcome to Rohingya National News Today, RNN headline, Rohingya brother and sisters. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja 17 tarík januwari 2026, cónibar. RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijjar hoiekkán beci zoruri hóbor, ehón ehón Arkanot ar duniya bórot Rohingyar mutallek soledde halotor uore. Aijjar foila hóbor ede, goto hailla 16 taríkot International Court of Justice, ICJ mazé Bormar zalem governmentor nomainda ókkole fúnaiye de ettu kissú hotá Rohingya bái boin beggúnor muntu. Foila hoiyé de, Bormar delegationor minister Ko Ko Hlaing-e tíaiyaré foila cúrur mazé Rohingyar uore nosol kuci genocide goijjé de híanor kesor difa gorídde, mukabela gorídde hén hoi tíaiye. Yar baade cúru goijjé de ziín yar age ekkán ekkán hoi gil híin beggúnore foila step or mazé hoiyé. Motolob, Arkanor mazé 2016-17ot clear operation goijjé de híanor ilzamor mazé yián erada héndilla no accíl, ítarattu motolob genocideor erada no hén hoi yíanoré hoiyé. Dui lombor, 2016-17or clear operationor thaimor mazé kissú kissú mamela ókkol óiye de híinoré hókumotor uore ilzam diyaré no faribá, yián hókumotor uore ilzam diya no za hén hoi hoiyé. Yar baade héঁtte hókumot accíl de NLD, NLD hókumotor oktor mazé kissú nisottakkar fouj ókkole endilla ham ókkol goijjé, goijjé de asé, mogor yíanor ekkán bahana banaiyaré mamelaré dhoóñr gorí felaiyé buliyaré hoiyé. Ar zeéñtte military council hókumot héঁtte areggúa oóror hókumotor matahate accíl, motolob NLD government accíl, hé hísafe híba oóror government, ar zibá military council accíl íba nisor government. Nisor government oóror governmentor matahate goijjé de óiye de ziín mamela 2016-17or clear operationor mazé goijjé yíanoré hoiyé. Motolob, thaim híbar mazé militaryye takotottú aró bicí takot estemal goitté foijjonto nosol kuci noóito, ar zeéñtte thaim híbar mazé hodún manúic Bangladecor mazé giyé goi de asé. Yar fore kissú manúic moijjé, kissú manúic duk faiyé, héঁtte halot aró dhilla hóraf ói gil goi hén hoi etaraf goijjé, mogor genocide no hoiyé. Yar fore ICJ t Gambiaye goijjé de kesor bari mukabela goijjé, ar mukabela goríbolla buliyaré tíaiye hén hoiyó hoiyé de asé. Yíanor uore Gambiaye foila cúrut clear gorí diyé de 2016-17or mazé Arkanot ziyán mamela military council e Rohingya ókkolore clear operation goijjé, yar age Rohingyar freedom fighter e nizor hókolla tíaiye de yíanoré bari takot estemal goijjé de yían genocide hén hoi clear goijjé de asé. Yíanoré jowabot Ko Ko Hlaing-e hoódde, thík asé hían, mogor híin military councilor oóror order no, nisottakkar manúic ókkole goijjé hén hoi. Hían thaim híbar mazé héçe accíl de department ókkolor zimma hén hoiyó hoiyé de asé. Ko Ko Hlaing-e aró hoiyé de, Arkan Stateot mamela hían decotgordi hámla gorónor zoriya óiye de étolla híanoré saf goríbolla buliyaré clear operation hoi jowab diyé de. Ar 2016-17or decotgordi mamela híanoré nozorantaj gorí eddurot félai rakí no faribá, yíanor jowabor mazé yían óiye de hén hoi hoiyé de asé. Aró mamela híanor uore Gambiaré mojbur banaiyaré, ar Gambiaré uskaiyaré, hodún maincé ar hodún endilla dec ókkole miliyaré, motolob ham yíanoré dhoóñr gorí félaiyé de hén hoi Ko Ko Hlaing-e bicí misá hotá hoiyé de asé. Uáñti uáno clear goijjé de, héঁtte manúic moijjé, Bangladec giyé goi bicí manúic, yían clear hén hoi yíanoré inkar gorí no fare. Motolob, héndilla mamela oinno decot oinno zagar mazé ódde asé, zeéñtte decotgordi mamela ó, héঁtte endilla halot ókkol aiyé goré hén hoi yíanoré dolil dibolla kucíc goijjé. Tarfore ziín international community, IIMM ot aró oinno zedún human right dai ókkol asé, iín beggúnor reportoré zedún pec goijjé, Gambiaye iínoré yó inkar goijjé, ar Gambiaye héndilla report híinoré estemal goijjé de yíano golot goijjé hén hoi e Ko Ko Hlaing-e hoiyé de asé. Aró UN e banai diyé de Fact Finding Mission, FFM, IIMM, boro boro international maher ókkol loiyaré iínoré yó inkar goijjé. Uáñti Gambiaye mamela hían ICJ mazé file goijjé de yíano golot goijjé hoi inkar goijjé. Yar baade Gambiaye Rohingyar namoré ziyán Bormar militaryye bicí zomana lotiyaré inkar gorí aiyér, hókkoré inkar gorí aiyér, solu genocide gorér, yíanor difa mazé mukabelar mazé Ko Ko Hlaing-e hoódde manúic uggwar namoré nam nodórer bóliyaré yiáno genocide noó, en hoói híanoré yó héndila. Ar Bormar córkari zubanor mazé Ruáingga ókkolóre Bangali hoóde yián córkari zuban hoói yíanoré yó hoiyé. Ar Gembiyaye yiáno nóbuzéde, héndilla manúic uggúar nam estemal nogorór mani manúic uggúare hótom goréde héndilla, koum uggúare hótom goréde héndilla, zat uggúare hótom goréde héndilla moksód noó, yiáno cóñçottu dhoóñr óiye dé hén hoói hoiyé dé asé. Motolob Gembiyaye nobuzér beggún tará buzér hén hoói hoiyé dé héçe. Manúic uggúar namoré inkar gorón, ítararé jismani tor uore tabá borbad gorí félaibólla nozoriya loiyaré gorér hoódde yiáno noó hén hoói. Aró hoiyé dé 2017 mazé Bangladecót 7,30,000 foijjonto manúic ziín giyé goi, híine ekkán kanuni tor uore mojbur óiyaré ekkán duniyar insáfor hók tuadde yiánoré yó nosol kuci karwai Bormar militariye goijjé dé hén hoói nam di nofaríba, motolob héndilla hoói nofaríba hén hoói hoiyé dé asé. Aró Bormar hókumotor moksód accíl dé manúic ókkolóre hótom goríbar noó, ziín ze bagiye mamela goijjé héçe ham hían híinoré hótom goríbar, híinor uore hámla goijjé dé hén hoói hoiyé dé asé. Motolob jútharoré jútha. Yárbaade 1944 añcthor oktollóti kanuni tor uore Ruáingga ókkolóre nosol kuci gorí aiyér dé yián ekkán. Ar 1944 añcthólloti aré Bormar militari kaunsil hókumote nosol kuci genocide yiánoré sulu dahá noza fán gorí gorí aré gorí aiyér dé héndilla ekkán mamela loiyaré Bormar zalem militari kaunsile goijjé dé. Gembiyar ukil ókkole híanoré tuli ainné dé híanolla bóliyaré etodilla misá hotá jútha ókkol ukilor dhaye hoiyé dé asé, hás gorí Gembiyaroré bicí elzam di. Aró hotá tó bicí asé, thaimororé híinoré yó onorár muntu hoói diya zaibou. Aziyar intizaror mazé ehóno Ruáingga bái boin beggúne tágo. Fúañti fúañti Bormar bútore militari ministar ókkolor hálot eddúr bodoli giyé goi dé, ítara dórmo foijjonto háñzai félaiyé. Endilla guccát aigiyé goi dé, endilla hálot foida gorédde, ziyán fúnile onorá Ruáingga bái boin beggúne yó háñciba, zendilla duniyaye háñcer. Foóila ekzon yar age militarir USDP partir ciyarmen accíl, ehóno dhairektor hísafe asé USDP mazé. Ítar nam óiye dé Nemiu Ue. Híte gotá háilla uggúa bídiyo loi elan goijjé dé, Ruáingga ókkolóre lagatar nosol kuci gorát tágo. Motolob, Ruáingga ókkolóre marat tágo, zetún nófura etún marat tágo, guli loi maro, ar ítararé meçir mazé dofon gorí félo, lagatar ítararé marat tágo hoói, yar age hoóilde híinoré ehón ICJ mazé sóbut hísafe fúnadde yó asé. Ehón iín beggúnoré loiyaré hás gorí Bormar bútore militari ministar ókkol bicí fool ói giyé dé asé, ar kissú bicí gom óiye dé asé. Héçe bútore aró zon bodda fool óiye dé, íte óiye dé Bormar uggúa kanuni ministar, motolob kanuni mahér. Íte hoódde ehón foijjonto Bormaye fáisala gorí raikké dé híanoré asé. Motolob honikké zodi Bormaroré ehteram nogorédde óile Bormaye yó ítararoré ehteram nogoré, zendilla ICJ r kanunoré manonnán honó zorurot noó, Bormaré ehteram nogorédde hétolla. Ar ICJ r kanunoré fúnaiya noforér hén hoói MRTV r mazé boyan diyé dé yiáno zana giyé. Yárfore nozoriyati behes gorónor moksód óiye dé buzabuzir mazé kessú tobadala héyal rakón, ziyán zitibólla yá háribolla bóliyaré ekkán buzí fare dé héndilla zindigir rasta bonon. Yiánoré muntu rakiyaré ehón Ruáingga ókkolóttu ki gorá foredde, yiánor uore kessú hotá. Yián óiye dé Bormar e zalem militari kaunsil hókumote ICJ r mazé zodi Ruáinggar fridom faitaroré dehcotgord gurup hoódde óile Bormar mazé zeduggún endilla átiyaror bondukor dhai ókkol asé, iín beggúnoré foóila dehcotgord gurup hísafe keliyar gorón yián zoruri. Yárfore ehón foijjonto buzonot nuaiyédde duniyar muntu keliyar ói baade, zendilla 1948 baade lotiyaré lagatar zulum gorát aiyér, yáttu aró bicí ehón foittó din foittí segene segene gorédde asé. Yián nogorédde minit uggúa tuaisó. Yárbaade duniyar kanunoré bútore tákiyaré hás gorí ICJ r adalotoré ijjot gorí ar Gembiyar insáfor ministaroré ehteram gorí baade duniyar zetodilla insáni hókkor dhai ókkol asé, iín beggúnoré ehón ehón Gembiyat insáf Ruáinggalla soledde híanoré gobá rakiyaré mumikká age boçonnán yián óiye dé Ruáinggalla bóliyaré nuwa niyóille dé ham. Bormaye ar Bormar Buddhist ókkole yíanoré no maner, no fúner, yían tarár problem. Ruáingar problem óiye dé, keéngorí thaim ibár mazé, wokto ibár mazé, e zalem Bormar, Mog Borma Buddhist hókumot beggúnottú sibi dóriyaré nizor hók hásil gorón, duniyalloi foijjonto kanuni torfore miliyaré, yían Ruáingar problem dé. Zendilla Gambia saidor ukil ókkole óti Gambiar insáfor ministore hoói diyé, insáf yían zorur óibo, hámaka óibo, incálla biiznilla, héndilla ódede fottí ekzon Ruáingattú yó zorur óibo dé, faibum dé, yíanoré ummid rakónnan yían óiye dé foila zoruri. Yárbaade Ruáingar freedom fighteroré decót goré hámlar juab di hoói Bormar ukilor dhaáiye ziín keliyar gorér iín bebuniyad, iínoré Gambiar ukilor dhaáiye juab banai diyé. Ehón hoódde noó, ehón gorédde noó, 1948 lótiyaré lagatar gorí aiyédde iín beggúlun jenosaid, jenosaid 2016-17 óiye dé yían noó, yían bári gorí zahér óiye dé, mogor bútore bútore yar age gorí aiyédde yían óiye dé Ruáingar road map ehón muúmikká zaibar. Yárfore Ruáingar freedom fighteroré decótgor group hoiyaré ziyán operation Ruáinga ókkoloré goijjé, héndilla fottí segene segene Bormar mazé ehóno noódde honnán state asé. Ruáingar freedom fightere 2016-17 mazé nizor hókolla laçí loi longi loiyaré tíaiyé dé. Ehón ziín bagi ókkol asé, oinno dhaáiyor group ókkol, héçe bútore Mog bagi óti aró oinno group ókkol, íine lonca loi, RPG loi, helicopter mare dé, héndilla boro boro international saman ókkol loiyaré ziín military gorér, híinoré Bormar military yó clear operation hoói gorédde. Yárbaade ehón ehón fottí segene segene Arkanot hás gorí e zalem Nazi Mog bagi Ruáinga ókkoloré gorér. Híinoré muúntu rakí ehón Nazi Mog bagiré yó genocider proof gorón, duniyar insáfor tole alon, yíano Ruáingalla nuwa ham. Ziínoré mozbut muttafakor sáñte gorónnan yíano Ruáingar ham. Fúnoiya buzóiya bái boináin beggúnoré assalamu alaikum.